newydd dda, croeso I Sgorio a chroeso I flwyddyn gyffroes arall o Bêl Drod Cymru. Cyffro'r ail haen I ddod yn y man, ond fe ddechreuwn ni gyda'r uwch gyngrair. A cyn mentro at gemer penwythnos, fe gewn ni olwg ar y gemau chwaraewyd dros y calan. Pen-y-bont sy'n parhau I osod y safon eleni ar ôl ennill 4 o'i 5 gêm gyngrair diwethaf. Roedd ei gelynion ar ddiwrnod ola'r flwyddyn Met Caerdydd heb gael yr un llwyddiant yn ddiweddar, wrth golli 2 o'i 3 gêm diwethaf. Owen, mae'n dafliad da, mae'n creu problemau, a dyma Phillips, a fe sy'n sgorio wedi cymryd I gyfle'n wych. Y gŵr ifanc 1 ar 15 o, dim ond yn cychwyn I ail gêm o'r tymor. Bydde Rhys Griffiths wedi bod yn falch o honna. Y tafliad hir yn creu y problemau. Ar ergyd tro 10 gan Phillips yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Cyn Owen, y capten, ar ei drod chwyth. Mewn at y postyn agosaf, Bêl yn cael ei helpu mlaen! Ac maen nhw wedi sgorio. Lang yn stond. A Pen-y-bont yn dyblu mantais o fewn 2 funud o'r ail hanner. Bêl arbennig mewn i'r postyn gynta, a y peniad I mlaen, a pwy sydd yna yn y man cywir ar yr amser cywir, ond Ioan Phillips I gael ei ail gôl am y gêm. Angen gôl yn ôl ar Met Caerdydd. Eto am ddiffyn Pen-y-bont. Sefyll yn gadarn am nawr, Cabongo at Fil. Fil yn croesi, Presbec yn dyrnu. A hynny'n llwyddiannus. Ond Fil yn nôl yna eto, fe'n mynd I fod yn gico'r smotyn, mae yn. A nawr mae'n y gyfle, y drosedd ar Ryan Reynolds. Dim amheuaeth gan Tom Owen. Wel, gweld e'n fyw, o'n i'n teimlo oedd e'n cico'r smotyn. Eiliad enfawr yn y gêm, y Bêl yn symud ar y smotyn, yn y gwynt, ond Cefn yn gwneud yn gampus. Gyda'r gôl geidwad Presbec yn mynd un ffordd, y Bêl yn mynd y ffordd arall, reit yn y gornel. Pen-y-bont 2, Met Caerdydd 1. Wel, dim gobeith i'r gôl geidwad fyna oedd e. Syth i'r cornel. Vincent! O, am gôl, a ni'n gyfartal yma yn Stadiwm Gwydyr STM. Allan o ddim, mae'r eilydd Tom Vincent yn torri cylonau Pen-y-bont. O, ergydiad arbennig fyna gan Vincent. Oedd pwynt I brofi gyda fe, yn sicr mae wedi dod mlaen fan hyn a wedi cael argraff enfawr ar y gêm yma'n barod. Gyda Pen-y-bont yn sicrhau pwynt yn unig yn erbyn y Met, roedd safle cartrefol y Seintiau Newydd ar y copa o fewn gafal. 3 pwynt yn erbyn Connah ac fysa'r Seintiau ar frig y gyngrair am y tro cyntaf y tymor hwn. Brobl I rediad Danny Williams. Williams allai gael ei greisiad I fewn llwyddo I wneud yn ei Disney a'r cyffyrddiad o'r arbediad. Am arbediad gan George Ratcliffe. O'r ergyd gan Rory Holden oedd I fewn yna. Holden. Ond ta fan'na le I Danny Redmond. Yr I fewn iddo fo. Dyma Brobl. Redmond wedi parhau a'i rediad. Mae Jordan Williams ar yr ochr bella. Brobl yn trai naill ffordd all a gael yr ergyd I fewn. O, dyna chi. Gôl gan Ryan Brobl. O, gôl ragorol. 6 munud ar 20 ar y cloc. Mi drodd yr amddiffynwr yn aill ffordd a'r llall. Gweld y gofod I gosod i'n gelfydd. Seintiau Newydd 1. Connah dim. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae Rhys Hughes, crymanu'r Bêl I roi pwysau ar yn ddiffyn disgyn I Noah Edwards! A dyna'r gôl sy'n union i'r sgôr! Y gic gornel yn cael ei chodi fewn gan Rhys Hughes am ddiffyn y Seintiau ar chwal. A Noah Edwards, yr ergyd fel bwled I gefn yr hwyd. Roberts. Cyfeiriad Clark. Piniad da I lwybr Jordan Williams, ond yma Rory Holden efo fo. Jordan Williams ar ergyd! O, George Ratcliffe! Nid o ddim eisiau gweld yr uchafbwyntiau ar sgorio'n sicr I chi. Jordan Williams fel ma, wyneb y cae yn llithrig, mae yn bwrw glaw. Ond camgymeriad erchyll gan y golwr. Ryan Brobl ar gic gornel syth I ddwylo George Ratcliffe.
O, mae'n ychydig bach o draffath yn y cwrt Cosby yn y fan hyn. Ac chwaraewyr colli penna braidd yn fan yna. Ni maint o falais oedd yna, ond dyn nhw waith fan hyn i'r dyfarnwr John Jones. Mae'n estyn i'w boced, a mae yna Cerdyn Coch yn y fan hyn. Cerdyn Coch ag i Jack Kenny. Jack Kenny yn cael ei hel o'r cae gan Mr John Jones. Williams Bale yn cael ei gosod yn ôl at Brobl. Traed cyflym gan Brobl. Mae'n tasgu a Danny Davies. Davies! Arbediad o'r safon ucha gan George Ratcliffe i nadu Danny Davies rhag sgorio yn erbyn i gyn-glwb. Ar ôl dioddef tair colled yn ôl roedd tîm Steve Jenkins yn gobeithio am draws newidiad wrth herio Llansawel a'r cochion gafodd gyfla gora'r hanner cynta. Croesiad Ryan George yn bownsio amgylch y cwrt Cosby a Luke Bowen yn penio, ond y Bale yn cael ei rhwystro ar y llinell. Fe darodd Llansawel yn ôl yn yr ail hanner, ond oedd yr eilydd Caleb Demery yn methu cweit curo gol geidwad y bari Liam Armstrong, ac felly'r gêm yn parhau'n di-sgôr. Kieran Patton gafodd gyflau rwydon fuan wedyn, ond yn methu a chyrraedd cefn yr hwyd, ac felly gêm di-sgôr oedd hi ar yr hen heol. Pas da mewn i Aaron Williams. Williams ar ergyd. Yr golwr yn gorau delu fo hwnna. Ddi syth ato fo. Hael yn ei lygyd. Dwi'n gwiro hwnna dros y trawst. Williams gael gormod o le i droi. Ishmael. Ar gig cryd, 4 yn y mur am Ffynnon. Yr ansawdd ganddo, Ishmael yn chodi fyny dros y tar y trawst. Bydd y golwr di giro. Yn y modfeddi, hwn ar rhwng Ishmael a roi dre newydd ar y blaen. Chwip o gig cryd gan Ishmael. Basin yn gyrchol, mae Phillips di cefn i'r Amddiffyn. Phillips codi dros ben y golwr i gefn yr hwyd. Hwna'n gol wych gan y Flint a Jake Phillips. Amddiffyn. Y dre newydd yn cael ei dal yn sgwar. Jack Flint ar gig uniongyrchol. A Jake Phillips yn codi'r Bale yn gelfi dros ben y golwr. Dacl hwyr gan Julian Harris. Mae'n gweld Cerdyn Coch ar Ben Hughes. Aaron Jones y dyfarnwr yn y fan ar lle. Dacl fudur hwyr gan Julian Harris. Marriott yn rhyddhau Ben Wyn. Cyffreddiad cyntaf da gan Wyn, ond Callum Roberts yn dod ar draws. Golwr i gollwng i. Phillips gyw'n i ail. Groes yn dod i mewn, y byniad gan Ben Hughes y tro yma. Marriott yn sgwar i Burke. Yn ffodus y dre newydd o Ryan Price yno. Phillips dod i Ben, Ben Hughes ar rediad o ganol cae. Marriott yn lledu'r chwarae'n wych i Burke. Oedd ddim yn cam sefyll. Jones yn y cwrt Cosby. Cyfle i ddeblu mantais o arbediad wych gan y golwr Sam Usher. Efo i draed. A dyna Josh Jones di sicrhau triffwynt efo nair Flint. Beiniad gan y golwr. A mae Michael Burke wedi manteisio am gangymeriad yn Amddiffyn i dre newydd. Usher yn penio yn wan iawn syth i droed Michael Burke. A mae o gyda 3 munud o'r 90 yn weddill i dyblu mantais y tîm cartre. A siawns gen i sicrhau'r triffwynt. Aberystwyth oedd gwrthwynebwyr cyntaf Hwlffordd ar ei cae newydd ar ddôl y bont, ac roedd hon yn dipyn o gêm. Triffwynt i'r adar gleision ac fydden nhw wedi sicrhau lle yn y 6 ucha. Cyfnod o feddiant, cynnar i'r tîm cartre. Lledyn i draw i'r asgell chwith at Aberystwyth sgoriodd yn erbyn y dre newydd ychydig ddyddiau yn ôl. Mae'n dal i fynd ar ochr y cwrt yn fyr at Kyle Kenniford. Jacob Owen nawr yn ceisio troi i ddyn, mae dal i fewn i'r cwrt Cosby. Dan bwysau. Yr ergyd nôl ac am arbediad gan Dave Jones. Yr ergyd gan Kyle Kenniford yn mynd i'r gornel isa. A bydde hynny yn sicr wedi codi'r to yma ar ddôl y bont o fewn y 5 munud agoriadol. Jones yn hir tuag at
Gyfeiriad John Owen, mae'n mynd dros Ben Owen. O Brosesi yn cadw'r bêl dal yn fyw. Y Pennod mlaen yn chwilio am ffoset tacl dda arno fe gan Ffôn. Bradford, wel mae ddau chwaraewr yn taro yn erbyn ei gilydd, mae yna hanner cyfle fan hyn i Niall Flint ar ergyd. Wel oedd angen yr arbediad gan Zach Jones. Dim opsiynau yn dod yn fyr, felly cyfle i Owen i hyrddio hon i ganol o cwrt. Dyma'r tafliad yn dod, mae dros Ben Alaric Jones. Cyfle, wel digonydd o gyfle i Owen fan hyn, digonydd o amser. A'r Pennod gan Fawcett yn y diwedd, ac o'n i bai am Dave Jones yn ymateb yn gyflym. O bosib fydde'r Pennod wedi mynd o dan y trawst ac i gefn y gôl. Shepherd felly dros Ben y Mir ac yn taro yn erbyn y trawst. Mae dal yn fyw, a'r Pennod i gefn y rhwyd gan Dan Hawkins sy'n sgorio i gôl gynta yn y gyngred y tymor hwn, ac y gôl gynta nôl ar ddôl y bont yn 2025. Eiliadau sy'n weddill i ni wedi chwarae y 4 munud sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Ben Amon nôl at Walters, os yna gyfle arall. Ia, Pwlffordd, a yr ergyd yn gwyro gan Walters ac yn mond yn mynd ychydig heibio'r postyn. Dwi'n credu taw croesiad oedd y nod, ond oedd hi mor agos i'r postyn pell yna. Ar ôl treulio'r Nadolig oddi ar frig y tabl, roedd y Seintiau nôl yn arwain y pac erbyn dydd Calan. Ei gwrthwynebwyr ddydd Sadwrn oedd y dre newydd, sydd wedi suddo i'r 10fed safle, wrth i'r rheolwr newydd, Callum Mackenzie, arwain y clwb i 5 colled yn olynol ers cael ei benodi. Dan Williams. O, camgymeriad yn y cefn ar bel i gefn y rwyd gan Jason Oswell. Dan ni mond i chwarae munud. Camgymeriad erchill yn y cefn gan amddiffyn y Seintiau newydd ar cyffyrddiad lleia gan Jason Oswell, a mae'r dre newydd ar y blaen o gôl i ddim. Seintiau newydd dim, y dre newydd 1, smonach amddiffynol. Marshall ar ergyd, o mi oedd angen yr arbediad ac un arall o'r ergyd gan Jordan Williams. A Sam Usher, oedd o ddim yn sicr efo'r ergyd cynta, oedd yr ail ergyd o'r safon ucha ar arbediad cystal hefyd. Jordan Williams, angen o yn y canol. Wilson yn y canol, mae Brobl yna hefyd. Williams. Gweld y lle gan Harrison McGahey. Redmond yn chwipio'r croesiad i mewn o'r arbediad yn un gwych o'r Pennod. Mae dal yna i Wilson. O, am arbediad gan Usher. O, wel arbediad rhyfeddol gan y golwr. Sut ar wyneb y ddaear nad ydy'r Seintiau newydd wedi unioni'r sgôr o Samuel Usher. Arbediad y tymor efallai. Usher. Williams yn seri y gyffuriad byr efe torri ymlaen at Jason Oswell. Yna le ar yr ochr bella gan Zeli Ishmael i fyny cwrt Cosby os y gyflwynydd i Ishmael! O, taro'r trawst! Dyna'r cyfle am yr ail. Clark. Ote o'i flaen o Clark wedi cario'r bel yn bet. Yma Ote ceisio i gosod ti Sean Bradley. Bradley ar ergyd, mae'n disgyn i Ote! Mi oedd hwnna yn anochel. Sean Bradley yn ei chanol i, ac ar ymwyd i Ote yn union i'r sgôr. Sislovich, mae wedi mynd heibio i Smith. Sislovich troi'r naill ffordd all, mae'n dal yn cael ei groesiad i fewn. Mi oedd angen y Pennod. Bradley fewn amdani, mae yna i Sean Bradley. Bradley! Ydy hwnna di mynd i fewn? Na ddo'n wir, mi oedd y Llymanwr yn y fan ar lle. A gath y bel i gyd ddim dros y llinell, medda fo. Williams, dre newydd i lawr i 10 dyn, mae Jason Oswell oddi ar y cae. Sislovich wedi mynd heibio i Calvin Smith, cael ei groesio yn at Williams. Mae'n rhydd, mi oedd pas gyna.
Bale rownd y gornel, mae'n gyfle fan hyn am yr ergyd, i fewn y dawyr, Pennod i gefn yr hoed, a mae'r seintia newydd wedi dwyn y gêm, wedi dwyn y pwyntiau ar y funud ola. A Josh Pasg oedd i fewn yna i dorri calona y dre newydd. Pen-y-bont yn erbyn Connah nesa a Tymor Griffiths gafodd gyfle gorau'r hanner cynta. Joe wedi weis fan hyn ddaeth y gosaf ond y cyfle'n cael ei wastraffu. 10 munud i fewn i'r ail hanner ac roedd Pen-y-bont yn parhau i bwyso. Y bas hyfryd yma gan Green dros ben am ddeithyn Connah yn rhoi'r bêl ar blat i'r effel rwydo. Gyda chydig eiliadau'n weddill, roedd 11 Connah gan gynnwys y golwr George Ratcliffe yn rhan ucha'r cae. Yr ymwelwyr yn ysu am gol, ond doedd hi ddim i fod, a Pen-y-bont yn selio'r fuddugoliaeth. Gic gornel wedi gymryd yn fyr. Mae'n disgyn i Rhys Aberystwyth. Peniad mlaen. Ricky Watts. Bron ar rwydo i Hwlffordd. Mi oedd angen arbediad gwych gan Will Fuller yn fanna. Croesiad Bevan yn taro Cal McCarthy. Ruben Davies yn rheoli'n dda. Ond yna yn disgyn i'r llawr, dim trosedd naill ffordd na'r llall. Tom Walters ar ergyd! O, mae wedi curo Zach Jones! Ac mae Tom Walters wedi rhoi llansawel ar y blaen. A bêl lac ar y Millicwrt Cosby. A Walters yn cael digon o nerth y tu ôl iddi i dwyllo Zach Jones. Owen Jones, Corey Shepherd, Jacob Owen, mewn i'r Cwrt Cosby. Y peniad yn disgyn i Ben Armon. A Hwlffordd yn gyfartal. Gic gornel wedi cymryd mewn i'r canol gan Rhys Aberystwyth! Ac mae hwnna wedi mynd yr holl ffordd drwyddo. Y gic gornel wedi chymryd yn sydyn. A Rhys Aberystwyth yn llwyddo i ganfod Cefn y Rhwyd. Ricky Watts mlaen teg at Owen Jones. Sotliad hyfryd at Ben Armon. Nôl at Owen Jones yn y Cwrt Cosby. Owen Jones ar drydedd i Hwlffordd. Symudiad hyfryd i'r tîm cartre. Hwlffordd i gymryd y gic gornel. Mewn â hi gan Rhys Aberystwyth. A'r peniad yn mynd i Cefn y Rhwyd gan Greg Walters. I ddoth i oddi ar ben Lee Jenkins, dwi'n meddwl. A disgyn mor garedig i Greg Walters. Jamie Rickard at Caleb Demery. Jacob Owen yn clirio. Owen Jones yn cael blaen i droed iddi. Ben Armon yn curo Lewis Bates. Mewn i'r Cwrt Cosby o Ben Armon yn mynd. Rownd y golwr mae'n bumed. Mae'n glawio golau fan hyn yn Hwlffordd. Ben Armon yn cael ail. Gwaith dan fyna gan Armon. I curo Lewis Bates. A mynd rownd y golwr. Cadw i ben o flaen y gol. Mae'r seintiau newydd, Pen-y-bont a Hwlffordd bellach yn saff o'i lle yn y 6 ucha. Mae'r 5 clwb yng nghanol y cyngor yn dal i frwydro am ei lle yn yr hanner ucha gyda gêm anferth rhwng y Bala a Chaernarfon nos fory. At gyngrair y de ewn ni nesaf, ac roedd gwrthwynebwyr Caerfyrddin penwythnos yma, Ffynnon Taf, yn eistedd ar waelod y gyngrair cyn herio tîm Mark Hazelwood. Hazelwood. Pas hir Letraws, ddim yn cyrraedd Strinati. Langley yn y cylch canol. Ond mesur i bas yn dda. Noah Daly yn cael ar y gol. Daly yn arfer y sgorio. Noah Daly yn sgorio hat-trick. A ddydd Calan yn erbyn Rhydaman a'n sgorio gol gynta'r gêm yn fan hyn. Ond y bas yn un gwych gan Langley fod yn deg. Ond oedd angen gorffen yn dda a dyna nath Noah Daly. Reid, lledi'r chwarae at Langley. Jones Thomas yn galw y bêl. Jones Thomas, heibio'r amddiffynwr. Ar draws geg y gol. Mason Jones Thomas
Cael lawr ar gol. Oedd angen llaw gadarn ar Ed King. Cic Cornell. Oedd fod besti pylla. A Weaver yno. Sut o'r safle yna nath y bil dros y traws, dim yn siŵr. Fe'n hir lleto syth a drod nhw y deulu sy'n rheoli'n dda, cyfyd y cyntaf ni'n dda. Di'n ergyd y dda. A fflachio i byr postyn. Am gyfle i nhw y deulu gael ei ail. Lle, fan hyn, i Singh. Lion yn troi. Lion dal y bel lan, ble mor cymorth. Mae'n chwilio am rhywun. Johnson yn mynd amdani. Johnson y tar y postyn. A ffynn y taf. Mewn i'n rwyd ochr yn y diwedd. Wel am gyfle. Union i'r sgôr yma na. Johnson i ddechrau. Prif sgorio'r Ffynnon taf. Brewsion ddim yn cael ei casglu gan Lion. Reid yn casglu. Reid yn rhwydo. Cyfyrddin yn ymestyn i mantes nhw. Oedi yn y cefn i Ffynnon taf. A Liam Reid yn sgorio i gol gyntaf y tymor yma. Dim newid ar y copa yng Nghyngred y Der wythnos yma, ond mae Caerfyrddin wedi llwyddo i ddringo i'r 6ed safle ar ôl curo Ffynnon taf. Penrhyw Ceiber sy'n dringo allan o safleoedd y Cwmp a Cwm Bran Ciltedd yn sicrhau 3 phwynt cyntaf ar ôl colli 6 gêm yn ôl yn ôl. Yn y gogledd mae Rhuthun, Llai a Prestatyn yn parhau yn safleoedd y Cwmp. Dim newid tu ar copa, ond mae Cegidfa, Dimbych a Gresffordd yn dringo'r tabl. 20 eiliad o'r 90 munud y weddill. A nawr mae yna erwe o le o flaen Charlie Lewis. Lewis yn ergyd! A mae mewn oddi ar y postyn! Caleb Demery. Creu lle iddo fo'i hun. A nachi gol i honna! Rhys Hughes, efo'i droed de. Dyna chi gol gan Rhys Hughes. Allan at Beaumont. Croesiad i mewn yn isel gan Beaumont a gysodliad gan Ionsian. Y bêl at Payne at yn hanner cyfle fan hyn a Demery mynd amdani ac am gol gan Caleb Demery. Robl yn trai wneud ffordd all a gael yr ergyd i fewn o! O, dyna chi, gol gan Ryan Brobl. Vincent! O, wan gol! Mae'r eilydd Tom Vincent. A dyna'r cyfan am heno. Bydd ganddo ni gêm fyw ar eich cyfer chi amser cino dydd Sadwrn yn y ras am y 6 uchaf yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar. A chofiwch amdano ni nos lun gyda'r gorau o gyffro pêl-drod Cymru fel arfer. Ond tan hynny, nos da.